Si Dede nyambut gede banget. Kita tukerin dulu ya. 1, 2, 3, 4, setengah. Kita cuci dulu berasnya. Sekarang udah dicuci bersih, terus kita mau colokin. Masukin, jangan lupa dicolokin. Jangan lupa dicetrekin. Apa Dede? Lanjut kupas-kupas bawang dulu. Mau masak apa kita hari ini ya? Kupasin bawang dulu, karena ini yang lama ngerjainnya. Kupasin bawang, terutama bawang merah sebanyak banyak stok yang dikupas. Pagi-pagi anak udah bangun, hanya mau begawe ini. Yang minta digendong ini, ya Allah. Emaknya disuruh gendong dia ini. Apa jadi mau bantuin bunda masak? Ya, kupas, kupas, kupas. Oh, alhamdulillah, alhamdulillah. Pagi-pagi udah bangun mau sholat subuh, Neng. Ya, bundanya mau begawe, dianya sudah bangun. Bantuin bunda ya, biar bisa ya. Ya. Baru ngupasin bawang, mau nyuci, ono cuciannya belum digilasin. Lagi kolokan nih, jadi gendong nih. Main dong, main sendiri sana. Main gih, mainannya masih berantakan di kamar Dede. Ayo main, kupasin bawangnya masih banyak banget ini. Niatannya mau bikin sambal kentang, jadi ya, bukan buat anak-anak tapi buat yang dewasa aja. Apa itu? Apa ini namanya? Bawang. Udah nggak kelihatan ketutupan kepalanya Neng. Apa? Makan, makan bawangnya, makan. Suka gitu dia, apa aja dimakan ya, apa aja dimakanin Neng. Bawang belum dikupas itu. Apa? Udah pegang mana? Ayo, awas deket-deket kena pisau. Mana? Awas kena pisau. Nih. Ya, belum dikupas. Main dikupas. Makan gak apa-apa bawang. Buat antibody biar kuat lawan kuman. Ya, biar sehat terus. Jadi Abah suka banget makan bawang mentah. Tapi ada temennya lauk, telur goreng, ikan digoreng, lalapannya bawang, bawang mentah, kasih kecap. Wah, abah banget itu dia. Cabe. Jadi mau. Bilasin cucian dulu deh. Sineng boto lagi kolokan, bundanya digendong. Pengen tahu aja ini mah. Bilasin cucian. Nyuci sambil sholat. Kadang nyuci, tapi tadi baru diisi airnya habis sholat, jadi baru nyuci. Sip. Putar-putar, tangan diputar. Ya. Gulung-gulung, tangan digulung. Iya, kita gilasin. Nyuci lagi nih sebak. Ronde kedua, cuciannya bocah. Cuci. Kita kupasin kentang. Kupasin. Ada yang minta digendong lagi. Kupas, kupas, kupas. Nggak ada yang ngantuk. Awas tangannya, kena pisau. Kita belah-belah dulu kentangnya. Lagi berapa nih ya? 4 aja deh. 1, 2, 3. Kita rendam, masukin ke air biar nggak cepet hitam. Kalau kentang itu dia cepet banget hitamnya. Kalau dia di suhu ruang, masukin kentang ke air dulu. Udah deh, videonya sampai di sini dulu. Ntar kita lanjut lagi sambil masak.